Agi daw, dila harumamay mga kawarayan ng adlaw amon nin aton D11 ang ginhigog makuan Pilipinas Eastern Visayas Edition. Yan ang adlaw mga kawaray, di kitan lugar kundi sikat na inihiya mga kawaray na delicacies nga diha Eastern Visayas. Labi na diha ang Dagami Leyte kay may dahira pinag mamalaking mga kawaray amon mga kawarayan Binagul. So ini na Binagul amon ira pinagmamalaki nga diha Dagami. Kay sering pa amon ning paboritohan kadaman nga diha Leyte. Diri la Leyte nga bugos nga Eastern Visayas. Man mga kawaray, malusad kita para makita ang paghimuhan pinakamarasa nga Binagul dinhi amon lugar amoy ni Antalyan mga kawaray asya niyan min ingredients san Binagul. Kilala ang Dagami Leyte diri lahat tungodan katao man lugar kundi tungod gihaponan ira. Pinakasikat nga delikasi amoy ni mga kawaran Binagul. Usay ni nga kakanin nga ginihimo Talyan, gatahan lubi kalamay bunay nga giputos habagol hanlo lubi. Amoy niya ninungdan nga ngaranan nga Binagul. Kay ang ginggagamit kasi niyaan kanaan shelhan lubi. Amoy naman bagol. Di da nagtikangan ngaran na Binagul. Di la ini basta-basta nga kakanin may istorya may kultura ngan puno hinhigugma. Tika nga mga waray nga naghihimo hini. Kada suro damuan pamulat ngan paningkamot tradisyon nga ginpasapasa tika nga kalagsan. An karasa sobrang matamis pero balansingan mabalik-balik. Pinili ko ang Pilipinas kay may Binagul ang Dagami Leyte.